Nkhondo ya ku Ukraine yamba kubweretsa kusagwirizana mu bungwe la NATO. Akuluakulu ena dzulo anabwera poyera ndikuyamba kudzudzula Joe Biden. Akuti America ikupanga ndalama zambiri pogwiritsa ntchito Ukraine war. Akugulitsa zida za nkhondo ndikumapeza maprofit. Akutumiza gasi ku Europe ndikumamugulitsa pa mitengo yokwera, mtengo umene amagulitsa Russia isanayambe nkhondo, America ikugulitsa times 4 high. Zimenezi zakwiyitsa maiko ambiri aku Ulaya amene aonera kuti America is killing their industries. President wa ku France, Emmanuel Macron, wadzudzula America kuti they are not friendly to Europe. Nduna yoona za chuma ku Germany yapempha Joe Biden ponena kuti atsitse mitengo ya gasi. Komabe America kudzera kwa Secretary of State Antony Blinken akana zimene maiko amenewa akunena, ndipo anena kuti kukwera kwa mitengo ya gasi anachititsa ndi Putin chifukwa choyambitsa nkhondo ku Ukraine. Akuti Russia inasiya kutumiza gasi ku Europe, zimene zapangitsa kuti mitengo ikwere. Tikunena pano, Vladimir Putin wauza anthu mdziko lake kunena kuti azigula katundu wopangidwa ku Russia. Walimbikitsanso ma civil servant ndi akuluakulu a boma kuti azigula komanso kuyendera magalimoto opangidwa ku Russia. Masiku 2 apitawa, Vladimir Putin walonjeza maiko aku Africa chakudya komanso fetereza ulere. NATO itamva zimenezi yapempha Africa kuti ikane katundu waulere amene akuchokera ku Russia. Malingana ndi akuluakulu a European Union, akunena kuti Mr Putin akugwiritsa ntchito chakudya ngati chida chothana ndi NATO. Tsopano tikabwera pa ground ku Ukraine, nkhondo yavuta kwambiri. Counter offensive inayamba mwezi wa June yofuna kulanda malo amene ali m'manja mwa Russia, koma pofika tsiku la lero palibe chimene chasintha. Moscow ikulamulirabe madera amene analanda, kuphatikizanso Zaporizhia nuclear plant. Plant imeneyi ndi yayikulu kwambiri ku Europe, ndi pamene nkhondo ija itangoyamba kumene, Russia inalanda nuclear plant imeneyi ndikumayilamulira. Akulamulira Zaporizhia nuclear plant, Kherson, Donbass komanso Lugansk region. Mwezi wa Juni a Ukraine anayambisa nkhondo, counteroffensive, kuti alande madera onsewa, koma mwezi uno ndi wachitatu palibe chimene chasintha. Ku Donbass komanso Luhansk region, Russia ikulandira sapoti yaikulu kwambiri kuchokera kwa anthu wamba. Asilikali a Ukraine sakukondedwa madera amenewa, zimene zachititsa kuti offensive ikhale yovuta. Dziwani kuti Donbass komanso Luhansk region kumapezeka mtundu wa ku Russia, amayankhula Chirasha komanso amakonda kwambiri Vladimir Putin. Ngakhale nkhondo imeneyi yakhala yovuta kwambiri kumbali ya Ukraine, maiko aku Western Europe awathandiza kwambiri. Germany inapereka ma Leopard tank, Britain ma Challenger tank, America inapereka ma Abrams tank, ma HIMARS komanso Bradley vehicles. Koma pofika tsiku la lero 80% ya matanki amenewa anaphulitsidwa ndi Russia. Putin akumagwiritsa ntchito ma helicopter ovuta kwambiri, Alligator KA-52, komanso ali ndi ma Lancet drone, mabomba opsa kwambiri. Kuyambira pamene nkhondo imene inayamba, Ukraine yalephera kupeza yankho lothana ndi ma helicopter amenewa. Mwachidule ndinene kuti Russia ikudalira kwambiri mmwamba, ili ndi ndege zoopsa kuphatikizanso ma helicopter, pamene Ukraine ilibe air power. Ndiye chimene chikumachitika nchoti offensive yawo ikumakhala yovuta kwambiri chifukwa Russia ikumangowulusa ndege mmwambamu ndikuwaphulitsa. America kudzera kwa akuluakulu komanso mawayilesi atiuza kuti Russia yaluza nkhondo imeneyi, asilikali awo ambiri aphedwa komanso pano palibe zida zambiri za nkhondo. Tikayang'ana nkhani imeneyi mbali zonse, tikupeza kuti America ikunena zimenezi popanda umboni okwanira. Mwachitsanzo, a Russia sanakumbe manda ambiri oyika asilikali awo, koma zimene zikuchitika ku Ukraine, manda akumbidwa ndikudzadza. Panopa ayambapo kufukula manda akalekale a 1945 ndikumayikamo asilikali ophedwa. Pa nkhani ya zida za nkhondo, Russia sinanenepo kuti zida zawathera. Monse ma press conference yawo amene akhala kuyankhula, Russia sanatiuzepo kuti zida zatha. Amachita supply mwakathithi kwa asilikali awo amene akumenya nkhondo ku Ukraine. Koma NATO yafotokoza posachedwa pompa kunena kuti zida zawathera, mpaka anatumiza ma cluster bomb oletsedwa ku Ukraine. Lero akhoza kutumiza zida za 100 billion, mwezi wa mawa atumiza za 200 billion, tsiku lina akutiuza kuti ayi, zidatu zatha, pakali panopo tiyamba kutumiza ma cluster bomb. Ma cluster bomb tu ndioletsedwa pa nkhondo, koma America yadzikakamiza ndi kutumiza chifukwa chonena kuti zida zimene akutumiza ku Ukraine zatha. Koma mawayilesi ndi ma press conference akumatiuza kuti a Russia alibe zida zokwanira, koma iwowo ndi amene akuchita supply zida pafupipafupi. Nkhondo isanayambe, Ukraine inali ndi asilikali ambiri kuposa maiko ochuluka. Kupatula America ndi Turkey, panalibenso dziko lina mu NATO limene limaposa chiwerengero cha asilikali a Ukraine. Koma lero, after one year ali pa nkhondo, asilikali oposa 600,000 anavulala kapena kuphedwa, zimene zikuyimira 50% ya military yonse. NATO ndi anzawo atiuzanso kuti Russia ikusalidwa pa dziko lonse. Koma posachedwa pompa Vladimir Putin anali ndi msonkhano, maiko aku Africa oposa 50 anapanga nawo. Kodi akanakhala kuti akusalidwa, mapurezidenti onse aja akanapita kumeneko? Russia ilinso pabwalo labwino kwambiri ndi China, North Korea, Brazil, Venezuela, Gulf states ngati UAE, Saudi Arabia, Argentina. Amapanganso business ndi India, dziko la anthu oposa 1.2 billion. Zonsezi zikungoonetsatu kuti zimene akunena NATO ndi zabodza. Tikunena pano, America yayambanso kulimbana ndi China, akuti chifukwa akumapanga invest maiko ambiri kuyerekeza ndi iwo. Mwachitsanzo, 2021 dziko la China linapanga invest $254 billion ku Africa, pamene America inangopanga invest 45 billion yokha. Inuyo taonani kumalawi kuno, infrastructure is poor, koma America ndi Britain akhala kutilamulira kwa zaka zoposa 120. Chimene amachita mu zaka zonsezi ndi kutigayira ndalama, kutipasa ngongole komanso ma scholarship. Kuti apange invest yokwanira ku Africa kuno sizimatheka, amangotibera miyala, tiyi ndi fodya wathu nkuwapita nazo kwawo. Amatenga khofi kuno kumalawi kuno ndikupita naye kwawo kukapanga khofi, mafakitale amakhala kumeneko. Ntchito, anthu amalima kuno khofi ndi tiyi, mafakitale ndikukakhala ku Europe. Anthu amalima fodya kuno, fakitale ndikukakhala ku Europe. Anthu ali ndi golide kuno ku Malawi, ku Africa kuno kuli golide, kuli uranium, koma mafakitale a zinthu zimenezo ali ku Europe. Izitu zikutanthauza kuti maiko aku Western Europe, Britain komanso America amangotenga zinthu zathu kuno ndikumakapezera ntchito anthu awo kumenekoko. Ndikupase chitsanzo, Malawi inapanga ubale weniweni ndi China 2005. Within 5 years anamanga misewu yokongola, stadium, parliament, BICC, university ndi zinthu zina zambiri. Atsamunda anatilamulira kunoko zaka 120 chakuti, koma sanakhazikitseko city yokongola. Lilongwe ija anamanga Capitol Hill ija ndi zina zotero, atsamunda South Africa, chifukwa choti amafuna kuti Kamuzu azikhala kumbali yawo. Harare ija anayimanga bwino kwambiri chifukwa choti amabako diamond, ndiye chifukwa choti amabako diamond ndi chifukwa anamanga city. Ku Johannesburg amabako golide, Cape Town, Durban, Pretoria, konse kuja anamangako bwinobwino chifukwa chona kuti amapindulako, amaba miyala ija kumapitisa ku Britain. Then reward yake amamangira zinthu zimene zijazo. Maiko amene asamapanga zinthu mwaulere yayi. Ndifake muzoona kuti kunoko ku Malawi analibe china chilichonse chimene angabe. Ndi chifukwa chake anakukhazikitsa mafamu ndikumatenga tii ndi khofi mwapitisa kwawo.